Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, төрөппүттэр! Бүгүн мин эһиэхэ Таҥха бит-билгэ ый күнэ диэн уруокпун саҕалыырбын көҥүллээҥ. Дьэ, таҥха диэн тугуй? Таҥха диэн бэйэни билгэлэнии, бэйэ инникитин өтө көрүүнү этэллэр эбит. Тоҕо бу хахалар биһи өбүгэлэрбит тохсунньу сэттэ күнүттэн 19 күнүгэр дылы бу таҥха кэмин ыыталлар эбитий? Тоҕо диэтэххэ, бу кэмҥэ айылҕа барыта чуумпуран утуйар кэмэ, тымныы хаамай оройо буолар кэмэ. Ол кэмҥэ бу барыта чуумпуран турар кэмигэр өбүгэлэрбит бу сэрэйэн таҥхаланар, билгэлэнэр кэмнэрэ уһуктар кэмэ эбит. Ол иһин дьэ Биһиги өбүгэлэрбит бу тохсунньу сэттэ күнүттэн тохсунньу 19 күнүгэр дылы дьэ бэйэлэрин инникилэрин өтө көрөннөр билгэлиир кэмнэрэ үүнэр эбит. Бу кэмҥэ оҕону улаханнык саҥарар, хайгыыр бобуулаах эбит, тоҕо диэтэххэ быһа этэн кэбиһиэхтэрин сөп. Бу кэмҥэ оҕо мэнээх саҥарыа суохтаах, бэйдиэ уулуссаҕа тахсыа суохтаах. Холобур буолана билиҥҥи кэмҥэ бу биһиги оҕолорбут хаартыскаларын, сиэннэрбит хаартыскаларын дьэ бу WhatsApp статуһугар, Instagram сирэйигэр, Facebook сирэйигэр уурарбыт эмиэ бу бобуулаах дии саныыбын. Онон буоллаҕынан өбүгэ сиэринэн бу кэмҥэ биһиги дьиэ кэргэммитин харыстыахтаах эбиппит. Аны буоллаҕынан бу ыйга Бу күннэргэ, бу кэмнэргэ өбүгэлэрбит оҕолорун аатын ааттаабат күннэрэ эбит. Кинилэр кыыс, уол диэн ыҥырар кэмнэрэ эбит. Тоҕо диэтэххэ, бу абааһы, ол эбэтэр иччи кинини быһа этэн кэбиһиэн сөп диэн. Аны оҕолоро туох эмит ситиһиилээх буоллаҕына, ону ыһа-тоҕо кэпсээбит кэпсиир наадата суох эбит. Кэпсиэ суохтааххын диэн эмиэ быһа этэн кэбиһиллэр кэмнэр буола тураллар диэн этэллэр эбит. Онон биһиги оҕолорбутун харыстыахтаахпыт. Бу кэмҥэ таҥхаҕа саамай дьэ биһиги оҕолорбут бары баҕа санаалара хайдах туоларын туһунан мин эһиэхэ кылгастык хайдах таайтарыахха сөбүй ону кэпсиэхпин баҕарабын. Ол кэмҥэ холобур ытыртаххытын да буоллун, туох да буоллун да, оҕом доруобай буол, иннитахтан туску диэхтэххэ хатылаатыбыт эрэ чэрэ. Туску, аһа бу тохсунньу ыйга эһиги туттар тылгыт туску диэн буолуохтаах эбит сөп. Ый алгыһын ылыныахпыт сөп. Мин кэннибиттэн хатылыыгыт сөп. Биһикпин биһиктээбит хатылаатыбыт. Түөрэхпин түһэрбит, Таҥха хаан, Бэттэх хайыс, Сыыһа суолга саһыарыма Туору суолу туттарыма Саха мифологиятыгар уу анныгар олорор харамай дэтигит Сөбүлэнэн сүллүккүн таххар кэмигэр оҕолор ааннарыгар кириэс туруораллар эбит сөп. Кириэс бу аата биһиэхэ абааһы киирбэтин диэн. Ол оннук ааннарыгар туруоран кээһэллэр эбит. Биһиэхэ биһи дьиэбитигэр куһаҕан дьаҥ сыстыбатын, куһаҕан туох биһиэхэ халгын биһиэхэ кэлбэтин диэннэр оннук туруоран кэбиһэллэр эбит кириэһи. Бу күлүк көрүтэ диэн хайдаҕый? Кумаахыны ылаҕыт, Аһа, подноска бүлүүһэҕэ үрдүтүгэр эбэтэр уматаҕыт, умайан бүппүтүн кэннэ ол күлүгүн чүмэчиннэн ылан көрөҕүт. Бу бу 2021 сылга биһитини туох күүтэрий диэн. Билгэлэнии биир көрүҥэ. Холобур буоллаҕына, үрүҥ көмүс уонна кыһыл көмүс биһилэхтэри элбэҕи быраҕаттыыр сөп. Мин эһиэхэ холобур гынаммын бу иккини бырахтым. Уонна бу маннык былаатынан бүрүйэҕит, буккуйабыт. Аһа уонна дьэ маны хостуубут. Кыһыл көмүс биһилэҕи хостоотохпутуна, ол аата биһиги олохпут баай-дуол буолар. Байабыт бу 2001 сылга. Өссө маннык билгэ баар эбит. Инники олоххор кэргэниҥ аатын билиэххин баҕарар буоллаххына, уолаттар кыргыттар ааттарын, кыргыттар уолаттар ааттарын суруйаллар эбит. Уонна сыттык анныгар ууран бараннар утуйан тураллар. Сарсыарда тураннар кыыс аатын хостууллар эбэтэр уол аатын хостууллар. Ким диэн ааттаххыбыт, ол кинилэр инники олохторун аргыһа буолар эбит. Өссө этэрбэс хаамтарыы диэн баар эбит. Холобур буоланан бу дьиэ тугугар дылы, модьоҕотугар дылы хаамтарар эбиттэр маннык. Маннык хаамтараллар. Онно этэрбэс маннык хааман-хааман тиийэн бу тумсунан аан боруогар маннык тайаннаҕына, ол аата бу этэрбэс хаамтарбыт киһи бу сылга ыалдьыбакка өлүөр-сөрүөр атаарар диэн эбит. Онтон кэннинэн түбэстэҕинэ кини ыалдьыан эбэтэр өлүөн сөп эбит. Өссө биир эмиэ боппуростой билгэни кэпсиибит Холобурунан баҕа санаа туолбута диэн сөп. Холобур кыргыттар, уолаттар оскуола оҕолоро баҕа санааларын этэллэр. Онно этэн бараннар бу маннык игральнай хаарта баар дии. Кини уонна бу кыһыл уонна хара маастардаах, колоталардаах дии. Ону холобур баҕа санаабын этэбин. Уонна ой мин быһылга байабын доо иин диин да, ону таһаарабын. Байбат эбиппин. Это кыһыл таҕыста байабын.